Hana hadia makasumö? Hana wa ögadu gawulan? Hana lö kenal sotöiku ba dia? Jadi hadia makasumö? Na siga ami, ba mi'aeto fefu. Uŵa'ö khömi, böi migadu-gadu khögu gawulan. No fahötu'ö. Tenga ya'o ba. Abo sa ia hetu. Lö'ö le. Hadia mege ni'auma'ö khöda? Ewa cengkul mege. Ewa cengkul mege. It's the motherfucking D-O-double-G. Snoop Dogg. Ya'e dalu-dalumö. Hadia dalu-dalu da'ö, Tua? Dalu-dalu da'a, dalu-dalu fanaha wa'olofo, ba dalu-dalu fangabölö. Mate auri, mate auri. Mate auri, mate auri. Mate auri, mate auri. Mate auri, mate auri. Tenga mai-mai wa'acantik mö wö'i de. Oya manö khö wö'i, Bang. Ba manö na omasi khögu. Tenga fayagu. So dödögu mena'ö. So dödögu mena'ö. U'ila wa fagawe negeri ya'ugö wö, Abang. Hadia ya'odo ha tamat SMA? Hana ömanö wanguma'ö khögu. Ha ya'ugö wö ni'omasi'ögu. Ba möido dania khö zatuamö, ba ube'e li. Si oroi dödögu akhigu. Na wa ötagö manu inaga di'a. Hana öfasodo ba? Afökhö manö yaŵa högögu be. Ya'e gou'a.